Hello friend, kardom la nili video kilang tumam na phan kardom pajar iglo pinia video bangke parnisi nili ala voter ID ke apply pi mate parnisi video lo nali tumta thek long lo mene la siola sa bang phi a voter mane nili ke apply pi pot result koson ma pusi kecek pidami pu nasi kecek pi rom rom nili bila video ta bunai pin lo nali tumta thek ponlong pom nasi aprangsi nang litum la voter helpline pulang pu apps do la voter helpline nasi apps nang litum play store long pen download ingon links tamini li description long pidat po la pen kem non open lo open that pen mane la sonang chiklang ponang litum thing no la explore pudo da explore pula da ketok do RVS site la dagle nang litum ber ingon ber igdet pen nang litum la ketok do status of application pudo la sodim long ber ingon nang litum ber igdet pen la son interface nang chiklang lepo nang litum ke ber nang ya bangke la dag la apply form solong le ber ingon dag ber iglo tu nang litum reference ID bang an man sika apply pi mala so ID da nang chiklang lapo nili parent sika apply pi bang kela athak bang hello OTP 500894966 la bang hello nili non check pi ikpo chahong chanot network सबसे problem mo chibang ik elaijo nili parent sika submit 27/11/2021 ani 5:52 PM apor sinili ka submit pi non BLO appoint en lo pini pen ni an lo 27 28 pini 29 lo ni thom lo pini pen jo ni thom pen pini BLO bang appointed elo la pen non hini ang deng dolang file verified dolang la pen da result accepted ma mate rejected ma jong si accepted pula da MSY mane voter ID number la dak chiklangi perla chiklang lo te download me pu ID mane wala Aadhaar card ka download lo dasan download me po nasi mola jong si result jong si accepted pula te nili ka download ta koson si ka download naing man nili so video ta nili upload po nasi ala sodle chitong thuna apare jong si raso video long mane thek rokom do pulta la comment on nili phana arji ngo la pen entel answer lo pini bangke nasi cardom